Enkuyanja y'abantu omuri Kyegegwa beeshukire aha kishaayi kya Wekomire omu tauni kanso ya Kyegegwa kandi okwo abaraganiise okubakorera amaizi marungi bwanyima y'abatuura okwo okutuura nibakoresa amaizi g'amarofa okumara akaire. Kikyari ku rubaju rw'amaizi. Rwine ebyaro 677. Ebyaro 256 nibyo biine amaizi marungi. Ahabw'okuba ndozire ekigambo ky'amaizi hanu nikyo kirikututabaniza hanu omu Kyegegwa. Hoona Purezidenti araganiise okukora enguuto erikugaita ebyanga bishatu ebirimu Ankole, Tooro, Bunyoro eya Albertine eya Liberation Road. Nkabaza n'omugurusi Kasaija, twabaza n'Abachina, oruguuto rwa Kazo, Burunga, Kabogore, Mpara, Kyegegwa, Apuuyo, Karuguza, tukirize n'Abachina nibagenda kutandika kurukora. Oru rwina entegeka yarwo. Ebi byona biri aha rubaju rw'enguudo. 2009 disitulikiti yanyu ya Kyegegwa Owekitinisa Purezidenti akagibaheereza habw'obuheereza kandi yaija nanye mwafunamu ofiisi ya Prime Minister tukamwombekera ekyombeko hali headquarter. Mugimanyire? Muteerere Museveni omu ngaro! Bantu ba Mukama eirwariro ryanyu tukarya upgrading erya hospital. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe okuruga omu gavumenti n'abeebembezi b'enyikiriza ezindi hamwe n'abandi. Ebirungi ebya Purezidenti Museveni atukoriire niwe yatuhaire disiturikiti ya Kyegegwa, atukoriire amarwariro, atuhaire amagomborora, atuhaire tawuni kanso, tugizire amasanyarazi, tugizire amaizi, twine n'ebindi bingi ebi tukwenda kumusaba ebi tutakatungire, tinikwo? Nimbasaba tusiime ebirungi ebi atukoriire nukwo asobole kutwongera n'ebindi ebi tukwetaaga. Erarema oye! Abantu ba Kyegegwa inywena nimbasiima mwebale kwoleka engonzi okwija okutangirra Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni. Kandi nyabura iwe 15 Ogw'okubanza mwimuke kara mumuhe akaruuru. Wilson Byoma, Chairman wa NRM ahabwa Kyegegwa District asiimire Purezidenti Museveni ahabwa purogyekiti ezi agyendereire kurwanisa obworo omu bantu. Then aha sente eza youth YP tukatunga biliyoni emwe na miliyoni 804 na sente ezindi ezikuba nizeyongeramu. Abari youth abazitungire n'abaana bambarize eruguru bazikozeseze n'okukiramu n'ab'emyoga. Ijwe eri nkabarora narora nti eki bakukora nikiija. Prime Minister kyabaire naabaza na hati nkihuriireyo kandi nitugenda kubakwata abo boona abarikwiba esente z'abanaku. Nitwija kubeguraho orutaro. Ni kibi muno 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 muno. Omunaku atunga esente ze zoona miliyoni emwe emukonyere aruga omu bunaku. Abeshongozi batari bamwe na bamwe babaire bariho okucamura aha bagizi ba NRM. Gashakwa Philip Murangira.